Siempre sé esa persona que se emociona al ver un ave volar, el sol salir, del cielo en cualquiera de sus colores, de un animalito jugar, de la luna esconderse, de una planta crecer, de una flor oler, de un niño sonreír, del agua correr. Sé siempre esa persona que se emociona cuando ve a alguien nacer por otra, la que se emociona de vivir, de sentir, la que agradece en silencio su propia vida. No cambies, porque entendiste todo.